Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng ki sipada nawereng umuru malampe, adisingeng, awatangeng, atau pada engka sinampe totoro siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. De'leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng yakni peringatan maulid. Mammagi-magi atau pada mala bokong, ipancajiwi ale malebbina Nabitta sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati, kira-kira aga nassabari nawedding makanna sipa'na Nabitta? Bahkan Nabitta itu dua minagi irampe ri lalenna sempajang, itu massempajang. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu alasan yang diungkapkan oleh guru kita Kiai Haji Abdul Rahman Ahmad, makkeda magi na dua minagi iteppu ri lalenna tahiyae. Makkeda iyatu Nabitta Muhammad termasuk tau makanja sipa. Yang kedua, Nabi Ibrahim termasuk tau malebbu'na Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ko to mattahiyya dua itu Nabi kan. Nah, kembali kepada persoalan, magi makkukkoe irite keadaannya, kenapa banyak anak jauh dari akhlakul karimah? Nasaba mega toni iyaro de'na napake tuntunanna agamata. Nasaba agamata luar biasa. Saya pernah diundang ceramah, diberikan jadwal di Masjid Agung Sidrap dengan judul Pembinaan Generasi Muda. Saya bilang, termasuk sudah terlambat kalau sudah pembinaan generasi. Jangan ini terlambat. Mestinya di situ adalah pembentukan jiwa Islami. Mendidik anak itu termasuk terlambat, kata Sayyidina Ali, 15 tahun sebelum dia lahir. Ternyata mendidik anak sejak mencari pasangan, di situ sudah ada pendidikan anak sebenarnya. Bapak ini ampeni agamata, nappa ki lo sappa bali, makkeda memang Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipoji makkunrai nasaba eppa persoalan. Li jamaliha, nasaba acantikenna, wajar. Iyanatu namaderri kalloloe, ko memang mabbene mapparewa jolo emma'na. Magi napparewa, apa engka toni tangi emma'na, engka to tewe naiye. Accenna na mungkin mattewe-tewe. Jadi lagi lo minta emma'na, itu napoji lele. Nasaba magi mereka itu melihat cantiknya. Cantiknya di nasi yang mau beli lah, dia sebab cantik. Makkunrai mau, ini makkunrai itu mungkin asal. Mau jadi raja mana mak, yang penting menggerta aja. Ada aku nampak mau apa lagi lagi. Iya mau apa gerta aja lagi pada. Mappiara ji lai, batara tu di panganre lai na tello. Apa tu bagi lai panganre na di tello? Tapi begitulah zaman now. Zaman. Sekarang ini kita simpan. Nah, jadi pertama itu kata Nabi li jamaliha, terus li maliha, nasaba warangparanna. Terus apa lagi? Li hasabiha, nasaba abbatirengna. Tapi yang keempat adalah li diniha, nasaba agamana. De' nengka dulu hadisnya Nabi. Jadi makanya Nabitta fazfar bidzatid din, tapi pilihlah karena agamanya. Kenapa Nabi tidak mendahulukan kecantikan? Tapi kecantikan itu akan punah. Iya toni tu nama cantik ko malolo-lolo mopi. Ako kapalanna ni lo yase tame. Ko cappu doni sinai pada salama. Kenapa Nabi tidak mendahulukan harta? Harta. Harta itu bisa hilang. Maderri silalona ki mecawa-cawa mita tau, de' namita takkajenna simita. Magi nanre api bola. Cappu. Tadi bapak cerita itu biar habis uangnya. Maderri silalona ni gawe mecawa-cawa, de' namita takkajenna sikasi magi dicuri hartanya oleh pencuri. Saya diundang ceramah di Kolaka. Habis ceramah subuh, engka to mallobinengeng mubika kali lalo di Kolaka, Ustaz. Lu jolo Kolaka. Lalu nakasi. Makkedani lakkainna, saya mau dikasih pencerahan. Kamagi Pung Aji, nasaiya puraka nasino ulawekku dengan nilai 1 miliar lebih. Bayangkan. Begitulah cara Allah mengambil harta ini. Engka to carana Puang Allah Ta'ala, lebbuarengngi lasa atanna, nappa nasampo. Maccenni mabbura, modo toroi pusa to. Cappu dui pake mabbura, sampai di Singapura berobat. Dia bilang sama saya, "Maddatu juta di Ustaz so pake mabbura maccenni." Jawabannya dokter, "Degaga lasatta." Anu degaga lasatta, mau beli dokter, beli dokter. Makkeda degaga lasatta. Dalam hatiku, begitulah cara Allah mengambil harta hambanya. Makanya tadi pappaseng dari mana juga untuk saya. Makanya kau kalau lebih-lebih aja mau datang lima-lima. Agi-agi lebih-lebih laletta aja kita lima-lima. Iya matutu dari mappacawa-cawa, iya matutu dari mappakkajenna-jenna. Coba lihat di Palu. Itu pembelajaran besar. Ketika Allah sudah memperingatkan dalam Al-Quran, masih ada saja tidak mau mendengar, maka Allah peringatkan melalui dengan ayat-ayat yang tersirat. Sudah diperingatkan, disampaikan melalui Al-Quran, ayat-ayat Allah yang tersurat, tapi masih ada yang pada tidak memperhatikan, maka Allah berikan peringatan melalui dengan ayat yang tersirat. Bunyi. Makanya kau kenali-nali Puang Allah Ta'ala, kita ini. Saya sering juga sampaikan ini, ada seorang korban Palu, dia bilang apa? "Hei, 40 ka taung monro Palu, nasappa dalle, upatingka-tingka bolaku, welli opojie." Tapi sekalinna kedo tanae, larika massu mabaju kosa, massu lara ponco, lirika mita bolaku, lima milenne naparapai Puang Allah Ta'ala. Saya katanya baru sadar bahwa ternyata ini adalah miliknya Allah. Degaga punnatta. Iya. Silalo-lalona ri tane makkita-kita. Bukan naseng. Hah? Magi, nani pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Silalo-lalona makanya aku maccurita-curita, baji dari negara, ini kali ini. Magi, pantak ini. Magi, nani balik kali ini Puang Allah Ta'ala. Silalona te wita jokka-jokka makanja, engka karena nakenna stroke, tidak bisa jalan. Itu milik Allah. Yang punya jabatan, jangan dibangga dengan jabatan. Bisa saja jabatan habis karena pensiun, atau jabatan habis karena meninggalkan jabatan. Selesai. Nah, sininna tomatoa malebbi hadir, kembali kepada persoalan. Jadi, iyako agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Nappa ki nasaba pasangan, naparingatkan dia menjaga mata. Magi naperlu iperingatkanni makkeda iyaro nampengngi perlu isappa nasaba agama, karena ini tanggung jawab. Tanggung tanggung jawab ini sebagai amanah bukan hanya untuk dunia, sampai di akhirat. Sama dengan anak. Kenapa agama juga selalu menyampaikan, "Pakanjaki ampina anakta"? Itu tanggung jawab. Kenapa? Dipertanggungjawabkan matu, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi." Pakampi maneng itu. Tapertanggungjawabkan matu aga tampi okko lino untuk mati sarungi. Makanya guru kita Zainuddin MZ apa dia bilang, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dari pembinaan anaknya. Nah, ini penting kita kembali kepada konsep Quran. Saya tadi dari awal katakan, mega itu mabukina salai konsep Quran ini. Makanya kita masih, makanya tapusa, makanya mati, nah, corona, banyak orang sudah keluar dari aturan konsep Quran. Iya, konsep hadis. Salah satu contoh. Tadi itu kita lebih kita. Iyaro ko lo mappassappa pasangan tauwe, nakkutanangi makkeda niga ana ero. Iya ko na makkeda nakkutanangi, tappa jallo karo kene. Alo. Iya ko tidi ko lo mappani ko lo jo dari bolana. Niga ana ero. Kede anggota majelis taklim mana tu? Kede bapakna nasaba pegawai sara, kede guru tak cucu, dia mah cucu lagi. Ko makkedai, aga na jama-jama mana sama? Pakkalebe. Ko makkedai lo makkedai pakkalebe, tidak ada banget. Ambo'na, nasau, ada pada. Seddi mo tapu dua bangke itu. Kaya ada tu. Ini sudah hilang. Ya. Seterusnya, ketika Bapak Ibu yang hadir, anak itu sudah berumur 120 hari dalam kandungan, itu kan sudah ditiupkan roh. Roh yang ada di alam arwah itu napalettu, napaletti Puang Allah Ta'ala, iwerrungi nyawa di Puang Allah Ta'ala, masuk ke alam rahim, kotanya dokta. Itu di umur 121 hari. Makanya itu nanae, maderri makkeda mali, patukka-tukka naseng. Makkeda nenena, "Ih, purani tu." Padahal mau makkeda matukka to. Apa panjang ni? Begitu. Nah, ketika anak itu sudah ditiupkan roh, sesuai yang kami pelajari, itu anak dalam kandungan ibu itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibu. Ini satu hal yang luar biasa. Ya, pesan Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala naparengkalinga memenni anak-anaknya sebelum jadi. Diberikan kesempatan anaknya mendidik anak sebelum lahir. Addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memenni anakta sebelum jadi. Saya baca ada seorang anak lahir di Malaysia. Umurnya baru 2 tahun, napalani 42 surah dalam Al-Quran. 2 tahun, napalani 42 surah. Saya tahu nih. Sampai dalam juz, itu pun juz alpokat. Juz jeruk. Ini apalah? Lalu nasaba apalah, bingung lalo. Ini anak yang lahir di Malaysia, baru 2 tahun, dia hafal 48 surah. Ternyata kenapa bisa? Emaknya pakkapala Quran itu. Waktu mattampu cawa dia mengaji. Itu nasaba naissengi makkeda, "Iya anakku maringkalinga," berarti selalu mendengarkan. Kiamma de elong India ni. Ibesse makke elong India ni. Kenapa tidak mengaji lagi? Ya? Jadi ternyata agi-agi malewa ringkalinga na ri wettu ri lalenna wettana itu tu mati moromo napa. Inana peyaccana makkelungi. Beccu mopi naseng pakkaroke mana. Matampu mopi nacenni makkelung. Oh, itu kita salah mana apa? Begitu. Seterusnya, Bapak Ibu yang hadir. Dan ini penting. Ketika Bapak Ibu Anakta itu biasanya kita makan matampuka. Ini paling penting. Hindari makanan yang haram yang masuk pada perutta. Nasabari pekkai juku'e nasaba wassele anu. Hati-hati. Makanya biasa mana mau tengkalinga kata tu Ustaz Adi Hidayat. Disingkat dengan UA. Uya Ulu. Tak lupa. Iya, Ustaz Adi Hidayat, ada yang pernah tanya, apa tipsnya Ustaz sampai dia bisa hafal Quran seperti itu? Halamanna napala, pinggir kiri, kanan, atas, bawah, napala mana? Jukura, jukka, jukka, ya. Terus Adi Hidayat. Ternyata apa jawabannya beliau? Mama saya itu onro maladde'na matika emma'na Ustaz Adi Hidayat tidak pernah beli ayam potong. Jadi dia cuma kena beli ayam, tidak beli di ayam, tapi nanti di rumahnya dia potong. Oh. Ini nih bisa, bisa pakai di rumah gere massempajang moga. Tapi jolo, jolo massempajang jolo. Namattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang di mo. Itu nanti kita janggo tau itu apa gitu. Apa enggak mau janggo di nassempajang. Makkita aga pale? Makkita sempajang. Makanya itu matotta riolo, tadi saya kita makkini, makanya makkini, ko itu majjanggo di sempajang, dorong perintah. Kenapa saya kuat? Seterusnya begini. Jadi, iyaro ko meloi maggere tauwe, makanya orang tuata dulu itu de namelo mappagere ko tania ko bola imangnge. Nabawa tu jolo bola imangnge. Apa iyaro imangnge jolo manessa. Oh, jadi de namelo mappagere, de namelo mappabaca, ko tania ko imang. Makkukkuewe nigi-nigi yobi. Gere sika jolo. Nasaba mala piso. Pura nagere, malallu manekki. Nini biasa ilallu, jolo apa igere, japi pura mani igere ilallu. Apa tadi ahli negeri. Itu bicara, itu udah bismillah. Nah, kapan menyembelih hewan dengan tidak nama Allah, maka hukumnya haram dimakan. Jadi waktunna mappangajian aku di Amparita. Amparita. Ada ibu tanya sama saya, "Ustaz, pekko ni kalau ka botting yang punya acara itu bukan muslim. Wedding mo wanre gore-gorena?" Tapi tidak boleh. Jadi namo bismillah, Kak. Mau bismillah kasih sebu. Tette haram. Asalnya memang begitu. Iya, tak boleh makan. Igere lagi manu'e bismillah, tappa lari dalam foto, haram dimakan itu. Karena matinya bukan karena sembelihan, mati karena nabejja oto. Digerei, kedo-kedo moto ke. Dipetamu yang lain, mate, haram dianre. Karena mati hanya karena air panas, bukan karena sembelihan. Itulah banyak ayam potong. Maccarama ka denre di Bone, sudah dulu. Aku Bone. Ternyata engka pabbalu ayam potong Jawa. Denre di mana saya? Ayam potong ni Ustaz. Saya bilang justru bagus Anda dengarkan, kasih tahu suamita. Setiap penyembelihan bismillah, aja muteppangi di wepalai, ko de'na mate jolo, patami di karungnge jolo. Mate pi. Makanya ko maggere di mobil hati, ketika menjadi untuk maggere, selalu pun maggere, nampeangi menurut itu tidak boleh etika, itu tidak boleh. Ipitammi lagi bawang sibawanna iyaro igere'e, de' nawedding kecceng kamata. Apalagi pura igere, nampe-nampeang, maka terseddi gue lepak, nampe tandang. Kurang ajar. Jadi pura ka makkatobba ko tanggung tedong, katobba lapor, urampe maggere. Weh, engka maneng ero pakkampongnge lo bawa manunna ko boleh boleh. Mati. Najeng na dirisa. Lo isuro mati di sana jodoh. Kada ini ustaz barakkana, nakualaki karung. Pagguru ko masyarakat e, pura sugere, matama sikarungi, pura sugere, matama sikarungi. Nala manenni manunna mate, engkani lisu siaga-aga, sattania gare manukku iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pura, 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 lisu. Sebenarnya pura-pura buku nang pura lisu, pega dena ne lupa. Ero tu kekuranganna ko kero. Nah, makanya sini contoh hati-hati ki. Makanya Imam Ghazali mengatakan, siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi, tapi, akkongka anakta tuli patamai wattana wassele anu haram, napanrasa-rasa ki matti. Bukan lagi cerita. Saya habis ceramah, ada orang bilang sama saya, "Oh, ika tongeng Ustaz, dalam lubangku ngambona." Dalam lubangku ngambona. Maka kesedihku anak dalam lubangku ngambona. Ternyata apa? Saya tidak perlu sebut kerjanya. Begitu sering masukkan barang haram pada perutnya anaknya. Iya. Jadi itu ko melo mitu ini tanah meja makanja, campur lagi mitu, Pak. Padahal Pak Galung itu. Pak Galung ini. Kalau makanan siapa ini, siapa tu bini bibit tu makanja? Kan begitu. Nah, kira-kira nasa bibit tu makanja. Pura siaro, mappamula lo taneng, nassempajang yolo. Lo nataneng nassempajang ri sesena to mappahangi ri agamae. Melo si mattaneng napammulesi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Alena pammulai jolo, purani pammulai napagora. Natane, nagore maneng ero pattaneng, taneng gajie. Bismillah. Igoreng makkoro bismillah, barang mabbismillah manenni. Namu tu nassempajang mabbismillah to. Pura igoreng. Pura singaseng kira ko pura sirusaka. Matu jokka kita duppe aseta, idi deppang mulaiwi. Jadi pura tadi napaja jampangi, jampangi. Makkotoni tu mendidik anak. Aserapa jurus dipake makkuke mampiara anak tu. Ko siddi jurus dipake, napake saya. Harus jurus sembilan. Ada jurus sembilan, sembilan jurus. Ya. Seterusnya sini tu mau bikin kreatif. Jadi hikmah itu yang pertama, magi Puang Allah Ta'ala naparengkalingai ro anak. Jadi anak itu sudah mampu mendengarkan sebelum lahir. Ya, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala nasaba marengkalinga. Banyak hikmah seterusnya. Padahal jadi ni. Ako jadi ni sadar sini ko tapi. Jadi ni nae itu langsung diazani. Termasuk hikmahna marengkalinga sebelum jadi, Pak. Pas jadi ni langsung ibali. Tabe, makanja ladde tu yakko anak jaji ambo'na bangi yolo. Afdalnya anaknya yang, bapaknya yang azani. Nigi-nigi anana ambo'na mubbangi, maladde tu napakaraja ambo'na lettu maraja. Itu ternyata ada pengaruhnya itu. Terbukti, saya ceramah di Palincong. Habis ceramah, ada bapak-bapak dekat sama saya. Dia bilang, "Woi, cocok ladde tasengngi Ustaz." Kamage engka nure, wettunna jadi degaga bapakna. Jadi, iyabbangi, iyaro nana lettu makkukkewe, maladde'i mitau ko iya engkalinga baca, naiya bapak. Iya tolo pulo buktikangngi. Mana bali bolaku? Kani nenena tappuso-puso. Ustaz, loki jo banyak pungku kasi. Jadi ni naseng. Katego bapakna, maksudnya napa lah bang? Mana? Maksudnya napa lah? Urus tu, ini napa lah? Ini nasaba lari kan. Lari kan kasi lubang ini. Itu. Iyaro nanae ko biaji ko bermasalah, wettunna namaraja maskara, ko bermasalah, tappa biasa napulangkan kasi Ustaz, loki jolo pelajaran. Samanna idi maladde ni kalinga baca, dalam muda. Makanya ya ku mattampu beneta, narapini ulenna, aja na tasuri kajukka-jukka ambo'na. Monggo na Fatihah ko, Bang. ri bali bolana, magi natu ri baru amona, melo pertandingan. Ini tidak boleh dianggap biasa. Betul? Bahkan yakko kanana baru lagi langsung diazani, dena marommo nakenna lasa anak itu anakta. Terus apa hukumnya mengazani anak yang baru lahir? Hukumnya sunnah. Ada hadisnya. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan bin Ali. Lawita naseng Nabitta nabangi Hasan, anaknya Ali, hina waladathu Fatimah, yang baru saja dilahirkan oleh Fatimah. Ini udah saya ketemu. Makanya, Bapak sekalian, mengazani telinga kanan dan iqamatkan telinga kiri itu sunnah hukumnya. Nah, paling coba gini. Kan itu anak yang melahirkan bersih, segalanya bersih, paling telinganna mapaccing dan sebagainya. Makanya seharusnya yang pertama kali masuk di pendengarannya adalah lafaz-lafaz Allah. Itu perlu lagu pada ko panggung masigi. Toh? Hanya mulai lagu-lagu, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Aja mulai lagu, yang penting aja mulai sapi-sapi. Udah ya lapalan apa ya rasa. Ini penting, makanya latihan sebelumnya, insya Allah. Seterusnya, udah lagi. Jadi anak yang baru lahir itu mestinya diazani, insya Allah. Selain diazani, coba bacakan ayat-ayat Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmah lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara." Makanja ladde yakko engka anana agi-agi, engka wae lo ijappi, pammulai yolo, yolo, yolo tabacangi yolo. Jappiki anana, seppu-seppu serre'na, alaki wae agi, tuli pammulangi, iyaro jolo tabaca. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asy-syifa, obat, wa rahmah, pamase, insya Allah. Seterusnya, anak yang baru lahir itu tabe, mestinya diberi nama yang baik. Nama itu bukan sekedar nama, tapi nama sangat bermakna pada yang punya nama dan menjadi doa. Alhamdulillah, saya bersyukur namaku Lukman. Jadi kalau ada anak nanti lahir laki-laki, kasih nama Lukman. Saking bagusnya itu Lukman diabadikan di dalam Al-Quran. Suratul Luqman. Ya? Nah, Luqman itu adalah orang yang sangat bijaksana. Ternyata, pura lo biasa usappai aga bettuanna Luqman, oh, bijaksana. Uparessa si aleku, makkeda kasi kenna mugaro asakku sibawa ampeku. Apa Luqman tapi tidak bijaksana? Alhamdulillah, 11 tahun saya jadi kepala sekolah, tidak pernah menyusahkan orang gara-gara tanda tangan. Alhamdulillah, sekarang saya diberikan amanah menjadi pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran. Ustaz, kan aku kasih lo makkapala, tapi degaga, Ustaz. Tiga dua. Tak betul mau makkapala anak, tak peduli Ustaz, tapi degaga. Iya, naseng, jaman tokka, pokoknya janda mati lah, taiku. Pokoknya janda mati lah, kena iya, petani, petani. Ada teman-teman ada petani, anak. Ketoro si makkeda sitengah mi ya, ulih maja sitengah, sitengah. Ketoro makkeda si, sekali, semua di pendaftaran itu ulih maja. Assalawat kepala data kepala, ya, berarti nggak ada kebalikan. Jadi, di ustaz, mati ni kasi bapakna ni. Ketoro kasi massarangi makna, usai la pungana kene loke, ya ambo bertuan mak bene, emak bertuan malakkai. Terpaksa nini lemah, ini apa belum rokok. Ketemu. Saya kasih tahu anak-anak itu yang digratiskan, nak, berdoa. Saya punya keyakinan, de nurung atanna Puang Allah Ta'ala, ko de nulle pantai. Termasuk usaha, elo dokki na. Jadi, yang nak gratis ini lo dong. Ada orang telepon saya dari Makassar, dari Jakarta, dari Soppeng. "Ustaz, engka kana anak aku tu kasi makkapala di dunia makkamajae." Awe, engka Pung Aji. Kade tarenga apa, ya pemaja udah dulu. Berapa nabayar? 600.000 1 bulan. Jadi, 600 na pakkamajana na toko Rasulullah, ikatellu manre, ipattong motopa. Promo ni, promo. Ipanggil, ikatellu, ipattong mo, atau mo ko. Atau mo na. Ya, kamar, satu kamar ukuran 4 kali 6, talima mi anana. Setiap kamar ada AC, setiap kamar ada WC. Yang kita tulis. Ternyata pengantin ada yang menelpon dari Soppeng, "Ustaz, kasih ke empat." Jadi dia transfer uang untuk anak yang tidak mampu 2.400.000 per bulan. Ada dari Makassar ambil satu, "Ustaz, engka anakku, tapi sudah dekat sedih mampu, ke sini melo, engka melo doro, kapakka pala korang. Maka saya mau angkat jadi anak asuh." Ah, nawaja to pasti di setiap bulan. Ada dari Jakarta juga begitu, alhamdulillah. Iya. Jadi, lisu ka nawa-nawa itu kalau, oh, alhamdulillah, syukur kalau bijaksana. Makanya, alena nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, ini terkait masih nama. Nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib. Iyatu kan Nabitta wettunna jaji, tania emma'na pasusu, cinampa mi bawang. Magi na tania emma'na, magi na tania sittiangngi napasusu ana'na wettunna jaji. Nasaba iyaro Fatimah, Aminah, akko nagendong si ana'na tappa ningerang si lakkenna, masih si nyawana. Karena de'pa najaji Nabitta, nappai dua mpuleng tampuna namate ambo'na. Jadi iyaro kasi Sitti Aminah, ku nagendong si ana'na ningerang si lakkenna, terri Sitti tuli pasusu. Itu termasuk alasan yang saya baca. Nah, pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibatul Aslamiyah. Tidak lama di Suwaibah, maka diambil alih oleh Abdul Muttalib. "Niga melo pasusu anakku e, appoku e, kai he." Menre mana limana ibu-ibu. "Iya lo pasusu appota." Udah memang ni, di kampung nanti di kantor ini. Maka dari ibu-ibu, lebih mana? Tiga dina. Bagaimana ibu-ibu? Tapi ada satu ibu-ibu bertahan. "Iya, Pak, pasusu appota ya Abdul Muttalib, engka dina, degaga dina, engka ambo'na, degaga ambo'na, saya siap menyusui." Apakah Abdul Muttalib langsung serahkan cucunya? Tidak. Begitu saking telitinya Abdul Muttalib, nolli jolo. Kita ta'ali, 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 ke jolo. Masbuki dirta resmi Halimatus Sa'diyah. Iyaro Abdul Muttalib, nama itu kan sangat bermakna, Bapak sekalian. Nama itu orang teliti di orang Arab itu sangat memperhatikan nama itu. Baik. Kedua, Halimatus Sa'diyah. Napikkiriki jolo Abdul Muttalib, aga bettuanna ero Halimatus Sa'diyah? Ternyata perempuan yang selalu bahagia. Iya ko bicara ogina, makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ladde iya malakku. Taneng, taneng. Nah, lalu itu. Makanya sini contoh bingkai tadi. Kembali kepada tadi nama. Iya ko tarengngi aseng ana'ta, mungkin ini nomor kita sapa aseng. Dibuka saja Google itu. Toh, buka guru ki. Nama-nama yang Islami, kemana itu? Lukman Hasyim. Coba to riolota gare. Iya to riolota sebenarnya de' gaga biasa Google itu. Tapi apalagi bicara ugi. La Upro, La Mukulu, La Makkubungkeng. Kalau naseng gurutta Pak Kiai waktu ko pesantren, iyaro anakna naseng aseng parewa sapeda maneng itu. Engka yaseng Isela, Isalaga, Iloncing. Jadi naseng ko nagore anakna ceddi, parewa sapeda. Kamu dari mana? Jadi kalau kita ceddi-ceddi pakai lonceng, Isela, Isalaga. Idalle toh, Ambo Dalle. Itu dulu. Tapi engka to makkukkuita, itu batena. Saya dulu kadang mengabsen anak-anak. Ada santriku dulu namanya Agnes. Iya, serius, tidak tambah-tambah ini. Ih, wasruki nih. Baru tama ka kolong kelas e, uteppu asenna, ih, Agnes. Ih. Kigi Agnes ini, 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 ini. Niga senna bapakta naseng Lukman? Eh? Kada mana sih? Kada niga mariki aseng, kada makku Ustaz. Kenapa nakasih ki nama Agnes? Naseng, makkelong ya Agnes ujaji. Saya tanya itu orang itu, kami tes semua Agnes. Jadi iya Ustaz, pakkelong, katanya itu pakkelong tadekki. Niga ro Agnes, jadi sengkai. Tane-tane kene jolo. Ternyata sengkai. Kata anak-anak sanawiyah, itanai ko gurutta Jafar Sanusi, almarhum Pinrang. Itanai gurutta Jafar Sanusi. Niga settana? Rila Tisung. Rila Tisung. Makkeda, mattuli ni Tisung jaji. Makkeda gurutta, tena, tena. Udangi emma tana, kali sila sekku. Sila settana. Ini kalau bisa. Jadi, kita ini asal anakta, tabe, buka ki Google, suruh anakta cari di situ, insya Allah. Atau kan ada gurutta, gurutta baru kasih ada ngaseng anak ini. Biasa tu kan mati ko ya ke ustaz, jajan aku makkunrai, ini kan ada kuasangi Ummul Khairiyah. Katanya mana aga riaseng Ummul Khairiyah, ada ku Indo dan Deceng. Wih, bakal jangan. Indo dan Deceng. Ayo kita bawa. Jadi nama itu bukan sekedar nama, itu berlaku sampai nanti di akhirat. Nah, ini. Seterusnya. Jadi sini teman-teman kita yang hadir. Anak ini Bapak bilang hadir karena tanggung jawab. Iyaro ale malebbi'na Nabitta nangnge wettunna na yala okko Halimatus Sa'diyah, nabawa lori bolana, oh, luar biasa. Bolana Halimatus Sa'diyah penuh dengan keberkahan. Magai, nasaba Nabitta tau mabbarakka. Calon nabi, anak yatim, itu yang membuat berkah. Makanya tabe sikanja'na tu memang engka tau mabbarakka di kampung. Termasuk ulama-ulama. Saya selalu teringat Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Ada umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi bahwa Indonesia hampir saja dibalik oleh Allah?" Maka jawaban Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Karena saking banyaknya maksiat di Indonesia." Maka ada lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi? Magi naseng pada gede ko passiseng Indonesia?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Karena masih ada ulama-ulama yang diterima doanya oleh Allah. Jadi itu kanja'na ko engka mabbarakka kampongnge, termasuk tu panritae, imangnge, to mabbarakka maneng itu. Ingerang ladde gurutta, ku disengka makkeda, menre'mi bawang imangnge bolata, pada tu lona ahaderekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Makanya timang aja kasi kateri, aja tagerrai. Bukan lolo, Pak Dewi sih. Bahkan ibu-ibu itu bisa tawarkan gadisnya. Kalau anakku, mati sedih. Kene sipa mi di pokoknya, tahu ni, tahu ni. Aja dari bau, sipa mi aja banyak. Boleh. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang ada. Buku yang saya baca itu seorang ulama besar berdiri di podium. Dia sampaikan pada umat, apa dia bilang? "Saya punya enam anak gadis. Siapa yang mau lamar, silakan datang. Yang penting laki-laki yang soleh." Enneng anakna siuleng mi cappu. Jadi ini terkait dengan masalah, sebab dia cari yang soleh. Bukan jadikan nomor satu harta. Nah, itu nomor satu di bawah, samanna nomor satu barang-barang. Itu nomor satu di situ tawa-tawa, pada boleh timbangi tawa. Tapi kalau si gue kayak ini, dia boleh mulai ke bende kapal cede ini, no. Mula simenna ciddi nona, saya depa ni ulle, berarti na tarawa. Kita. Coba gare sini teman-teman lebih tinggi. Kalau kita ko dia sengi dan insya Allah, ya ko to makkalawa mapole. Tapi ya sengi yang pikir mereka insya Allah. Makanya ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong-bolong. Maka ko mabolong, malotong di, malotong mabolong. Tapi kelebihannya Al-Mubarak jujur. Mapato. Naissengi rajae makkeda engka tau koro malempu yaseng Al-Mubarak. Yassuro mogi ni. Idi ga yaseng Al-Mubarak, makkeda iye Puang, kada wi coci nembo, metta ladde ni sappaki. Kede magi Puang, kede loku ga mancaji pajaga dara. Kede iye Puang, Pak, kede jagani pole dareku, Pak, kede dareku. Kede. Siaga tana jaga dara, tappa macinna manre dalima yolo rajae. Napodangi Al-Mubarak, makkeda Mubarak, lo gare sapparaka dalima makanja'e. Matteru bammi naceppiang dalimae, nappa nabawangi rajae, macukkapo. Makkeda rajae, "Jolo, jolo, maneng kaji macukka malingnge." Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengika, kappo ya, de wisseng kada kega macukka, kega macenning." Makkeda, "Pekko yaseng memeng tani jaga dara?" Makkeda, "De nengka wanre ise'na daretta." Kede magi de manre, nasa asa makkeda mi jaga iya. De takkeda anre. Tappa jenna raja. Mappaneng apa darekko, ya? Itu biasa ko jaga darek, ko dari megang nala jadi beda. Pola muka ko salah. Engka sikampokka, magani memmetta pa nasai pajak ka makkeda bembe, apa tau tomi nasuro mampi. Iya ko mate bembe, ko kue mana bembe? Iyana Mubarak takkajenna raja, kene nappana naseng ka pajaga dara ku makke, loli maneng ero pajaga dara, data-data cidi-cidi. De to gaga nengka nanre Al Mubarak isenna dara e. Mangaku maneng pajaga dara makkeda, "Itu bappa garetta padena kada kecak-kecak, najagai tolong itu bappa." Tappa loli sipemo, ko jolo Mubarak. Magi mo mucau manre iya, na detto nasiaga lima. Apa jawabannya Mubarak? "Saya takut masukkan barang haram pada perutku." Mitongka naseng, patami mattakku anu de napuhallala Puang Allah Ta'ala. Takkajenna raja nasawe katu massara lampure, pekko carana kutu melo mappallakkai. Kangkanana anak dara raja. Pekko carana kutu melo mappallakkai. Macca tu Mubarak mappebali makkeda tasappa iya ro malampu'e nami to. Tappa makkeda raja, "Ih, coba dena ka seddi bahasa malampu ko tena iya se." Lo ko makkeda nasappa. Apa yang terjadi? Seorang raja yang punya anak cantik, pokoknya onroi makkeda ki eppa, onroi seppa sulapa pakkeda. Onroi kanja'na, lolo pasiala, bolong-bolong pajaga dara. Tapi raja ini bukan melihat warna kulitnya, tapi melihat kejujurannya dan kepatuhannya kepada Allah. Napasiala anakna. Begitu sudah menikah dengan anaknya raja dengan ini tadi Al-Mubarak, lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak menjadi ulama besar di Makkah pada waktu itu. Pekkuni ko mancaji panrita anakta. Mega tau rupane panreng. Karena ibu-ibu yang paling tiada pole pesantren ini. Waktu itu saya masih kepala sekolah di Alakuang. Lo ka paling tiada ustaz, kenapa dikasih pindah, Bu Haji? Kalau ini turut di sandala. Walau sini sandala naseng, lipakna tuli taddetto, songkokna jamemenna. Ada aku makkutukkui. Lasa pesantren itu. Jadi, ada tuh pencuri di sini. Oh iya, buktinya ada ini. Makanya ini, kenapa ya ada banyak pencuri pesantren ini seperti ada yang ngajar? Tidak ada guru itu mengajar anak pencuri itu. Makanya ibu, kenapa ya banyak pencuri di pesantren? Makanya anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda ibu e, maksudnya Ustaz, banyak orang itu tidak tahu kalau dia mencuri barangnya orang. Mabbalu mammetere nakurangi tassiddi senti. 100 pangelli berarti 1 metere talangi, kalau itu namanya pancuri. Tahu di sini mati rumah pancuri kok. Mallitere, oh, kalau mallitere itu, engka to ita mallitere, macam itu ita massapu, di mana napake massapu, tapi napake itu. Tamaka pesan parenta, ini lama sudah. Oke, dari pengertian petani cukup. Lo ko melli sala, nak di sala masjidku, salah. Ih, karena itu, ah. Pura napaling, nallupai pong pangulakna. Kaya tettungna. Ada tettungna. Ih, kau perlu tellu, eh. Kau pula ilalang tellu. Maddengki rumah. Aka ada biasa nasa mappija, mappija. Kaka magi tapija i. Nasa cedde mi na isama kuni ni. Allah, saya kadang berpikir, oh, ternyata rupa bulu isi, sa dena, dena saro, loi mi dena saro. Jadi, no, apa ini caranya? Pada akhirnya apa? Lisuki, hasilnya itu dikasih makan anakta, barejji mattu di agamana toni. Kalau sering masukkan barang haram pada perut. Jadi, lisu manenni matu di, biasa tu kapan itu tello aga, tello iti, angin ke kaluku, angin ke pao, pada la acara. Mungkin malah acara, mungkin. Makanya istriku, lu, kalau saya biniku, sudah kukasih tahu istriku. Aja lalo tala kasi agaga koloki meeting narekki tau. Oke, itu pun narekka, mau narekki aja tadi. Tapi kuni mai ko mario itu narekki ka alena bana tasuro bawang. Aja neni maneng. Kaya koloki marina tak gampang ya kasi ini na bawang mo. Kaya mana ko makko? Ko di dunia bawang tak cocok ni, ini bawang mati kau tadi jujur ni. Makanya balik-balik kalau di stasiun apa. Padahal dia mungkin kan. Tapi maki itu kau pada tarik itu. Mestinya kan tadi dari mungkin itu dia pakai lagi tahu, tahu gini, Ustaz. Kalau makanya ini lagi, Ustaz, si malam itu. Itu aja malam. Nanti kalau mereka kasih ini ke mami, Ustaz, bisa begitu. Kamu nanti aja wali, kamu lagi kasih ini bawa nomor. Nanti kalau itu makanya itu masuk. Iya. Artinya apa, Bos sekalian? Tomatika lagi bisa kada, apalagi kode. Iya. Di rumah itu ada ATK, toko alat tulis. Jadi, saya kasih tahu penjual, biasa ko engka tau melo mattanda tangan, iya ro polo melo balu. Najeppa cinampa, nappa napake mattanda tangan. Oke, aja lalo mupalisu itu, pura mupake mattanda tangan. Aja mubalu, apa pura muale senna. Sala itu ko makkeda tette pinrenga polo metta sala, ada nggak cedde dawanna. Pak, mau dawanna mau. Ini pada kubur no pake itu mattanda tangan, aja na palisu ko mubalu, ya, mubalu itu pura muala sisa na tau, mubalu sih. Saya minta maaf sekalian. Jadi, ini terkait dengan generasi yang berakhlakul karim. Pentingnya akhlakul karim. Pakkapala'e ko pesantren ta Massepe, lebih 200 anak-anak makkapala Quran. Saya kasih tahu apa, nak, biar mau hafal 30 juz, tapi de' namakanja ampe kedemu, degaga artinya itu apa. Mupake itu pertandingan sibawa rima, iya, boleh musesuaikan sibawa ampe kedemu sibawa ese. Itu penting. Iya. Ya, kita tidak termasuk apa? Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kamu ini apa? Mempelajari Al-Quran dan mengamalkan. Oleh karena itu, kami bertanya sini teman-teman pikir. Ya, hadirin, selain dari itu, ini juga sudah orang tinggalkan ini konsep. Setelah anak dilahirkan, mestinya disusui oleh ibunya selama wa fisaluhu fi amain. Disusui anak itu mestinya 2 tahun. Nah, iya mangkana tassiuleng. Itu. Menyusui anak itu, tabe, bukan hanya intinya menyusui, tidak. Tapi ketika anak itu sering dekat di dadanya ibunya, maka dia akan memuliakan orang tuanya sampai besar. Asal mereka itu maddekkena, itu dalam istilah kami itu hadanah. Mendidik anak sejak kecil, ya, sebelum dia mandiri harus dengan selalu digendong. Jadi itu nak ibu kalau digendong disusui, bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi juga mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya, tiap ko iriwe ko, igendong ko mana? Tenang sedih tuh. Ternyata ini kan dekat, itu orang hikmah nanya, marengkalinga jolo anak-anak, nappa jadi kupasusui, nengkalinga denyut jantungna ibuna. Itu yang membuat tenang. Makanya di Amerika itu ada namanya penitipan bayi. Penitipan bayi ini di Amerika waktu adalah uang. Dena siang esso purana teme mana, lo di makkalawa sappa dalle, natitipni anakna di situ bayinya. Kalau natitip bayinya, diambil dulu, direkam dulu denyut jantung ibunya, nappa dioki asenna emma'na koro sibawa anakna. Ako laba dia emma'na lao makkalawa, tappa terri anakna, itu yang punya penitipan bayi tidak panik. Nasappa bawang ero nangi rekaman denyut jantung ibunya, napaddekke ko cilina anakna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Itulah luar biasanya ibu. Makanya, degaga lalenna itu madoraka tu itu motor, terutama itu. Tapi makkukue anak yang nauzubillah min zalik, makanya saya bilang, iya natania asera jurus tapake makkukewe, napanrasa-rasa ki wijatta di lebih bisa mungkin Allah Ta'ala. Sikone kapang undangan siparingerrangeng, mudah-mudahan di tempat lain sembilan jurus itu kita sampaikan. Demikian, mari kita Mari kita berdoa. Saya berdoa, Bapak Ibu yang hadir mengaminkan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.